Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Dimans 13 Mars. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, Konsil Onorer Ikrenn pour Sesel i demann tou dimoun pour priy pour bann Ikrenyen ki pe soufer e perdi lavi dan lager, e i pe osi demann dimoun ki anvi ed sa pei atraver led finansyel pour kontakte son lofis. Osi dan bilten nou pou vwar ki bann legliz e lezot regroupman lafwa dan pei i aprezan pli azour avek polisi SBC lo transmisyon zot bann servis e levennman. Touzour dan bilten nou pou annan plis detay lo diskisyon ki Biro Attorney Zeneral ansanm avek Zidisyer in konmanse lo bann lamannman dan lalwa ki gouvern bann lakor lasistans legal ant Sesel e lezot pei. Tanto nou pou osi konn plis lo detrwa nouvo fason elve zanfan ki en konsiltan ledikasyon sorti Malt in vin propoze avek Lenstiti Devlopman Petite Enfance. Konsil Onorer Ikrenn Sesel, Marina Morin Adeline, in demann tou dimoun pour priy pour bann Ikrenyen ki pe soufer e perdi lavi dan lager, e i pe demann dimoun ki anvi ed sa pei atraver led finansyel pour kontakte son lofis. Madanm Adeline ti pe koz dan lanmes Aksyon de Gras pour bann Ikrenyen kot Katedral Sen Pol bomaten. Ikrenn ki pe ganny atake, bann Ikrenyen ki pe ganny atake e touye par larme Ris. Osi prezan kot sa lanmes, apard kominote Ikrenyen Sesel, ti anbasader Franse, Konsil Onorer Pei Ba, O Komiser Britanik e serten o zofisye gouvernman. Bondye pe ekout zot pandan sa move tan ki zot pe traverse. Sa ti parmi mo rekonfor ki Per Brian Volcere ti dir avek lakominote Ikrenyen e zot fanmir pandan lanmes pour priy pour lager Ikrenn e dimoun ki pe perdi zot lavi par lagresyon larme Ris. Per Brian i dir, malgre bann Ikrenyen i kapab pe demann zot lekor plizyer kestyon tel ki kote Bondye i ete e akoz i permet sa bann kalamite arive dan zot pei, me i azoute ki Satan osi pe travay e pe fer paryaz avek Bondye. E Per Brian i dir ki Bondye pa pou zanmen les lespri lemal ranport laviktwar lo lalimyer. I pe demann tou Ikrenyen pour met zot lafwa e konfyans dan Bondye. Per Brian pe osi demann tou Seselwa, sirtou pandan sa letan Karem, pour senpatiz avek bann ki pe soufer e mazin zot dan lapriyer. I dir pandan ki serten pe anmize e negliz lezot, i annan nou bann frer ek ser ki pe soufer, e pa bliye en zour i kapab nou ki pe anmize ozordi ki kapab nou osi soufer. Pour montre solidarite, ti osi sant lim nasyonal Ikrenyen. Nou ti osi kapab vwar latristes e lenkyetid lo figir Konsil Onorer Ikrenyen Sesel, Marina Morin Adeline, ki pe demann dimoun ki kapab ed son pei pour kontakte son lofis. Madanm Adeline pe demann tou dimoun pour priye ki lager i arete e ki son pei e bann Ikrenyen a kapab repran zot lavi san bezwen viv dan soufrans. Our hearts are full with gratitude and joy for so many people who came out, for the peaceful people who are now being held hostage by this unprecedented and extremely absurd war that is happening. So we wanted to give everybody a place to come and express their support and pray with us. What I can say about it's a very dangerous precedent, and everybody in the world sees it. This precedent comes to show other not peaceful nations that in the modern 21st century, they are allowed to do something like that, invade a neighbor country and just flatten the cities with the most dangerous weapons that are banned from usage and that are a war crime. So everyone in the world should stand very firmly on this, and they should stand with the efforts of the diplomatic, of the entire community of the world to not ever let this happen again. Lo son kote, anbasader Franse Dominique Mas i dir in vin asiste sa lanmes pour anmenn son sipor pour lakominote Ikrenyen Sesel e dan lemonn. Nous avons voulu répondre à l'invitation de la consule honoraire d'Ukraine aux Seychelles pour un temps de solidarité, un temps de communion, pour penser effectivement à toutes tous ces Ukrainiens et Ukrainiennes qui sont obligés de fuir leur pays, qui sont déplacés. Penser aussi aux soldats ukrainiens, aux hommes ukrainiens qui se battent pour défendre leur territoire face à une invasion qui est totalement en dehors des règles internationales. Et bien sûr, nous pensons aussi aux mères russes qui, parfois sans le savoir, ont laissé partir leur enfant partir en guerre, parce que ça s'appelle une guerre, et partir pour envahir un pays voisin. Pour nous, Européens, ça nous touche énormément. O Komiser Britanik, li, i dir i pe priye ki sa lager i arete e ki pep Ikrenyen i viv dan lape e sekirite, parey zot ti pe viv avan sa lenvazyon par Larisi. The invasion and destruction of a sovereign democratic country by a neighbouring tyrant is a tragedy. Some tragedies are natural disasters and some tragedies are man-made disasters. And there is absolutely no doubt this is a man-made disaster. This is a war of choice. It was premeditated, it was planned, it was unprovoked. And Putin has made the choice to send Russian soldiers to kill and to send Russian soldiers to die. And that is a tragedy for everyone. Reprezantan Mothers Union, ki en lorganizasyon enternasyonal ki baze Langleter, i dir sa senkantenn manm Sesel pe priye e lezot manm dan lemonn pe fer kontribisyon pour siport bann Ikrenyen. Nou annan senk obzektif ki nou travay lo la, e enn nou bann obzektif se, well, it's to do avek lafanmir, tou sa bann obzektif. E enn sa bann obzektif la ki konsern sa bann Ukrainians, par egzanp, se help those in adversity. Pour mwan, mon konnen akoz nou bezwen lager touy dimoun inosan. E ler mon regard sa bann vye madanm, mon leker i desire, bann zanfan, ki ler i dir ou en madanm ek de zanfan pe sove, i mor. Konmsi mwan konman en manman, mon pa konpran akoz sa. E la ki ou antann pour dir bann lezot pei, Belarus pe vini pe ede. Be ki sa kalite zafer sa, pe vin ede pour vin detri dimoun inosan? Akonpannyen avek Lakoral Sen Pol, kominote Ikrenyen e bann zanmi ki ti'n vin siport zot, ti sant sanson popiler par Michael Jackson, Heal the World. E nou ti kapab obzerv sa pti zanfan ki osi ti pe pas son mesaz. Nou pou annan plis devlopman lo sitiasyon Ikrenn dan nouvel aletranze. SBC dan proses pour finaliz son polisi e prosedir lo transmisyon bann konteni lo lafwa. SBC ti partaz sa dokiman avek reprezantan bann legliz e lezot regroupman relizyez atraver en konsiltasyon ki ti fer dan batiman Care House, Freedom Square, Zedi. Konsey Enterrelizye Sesel, SIFCO, Lalyans Evanzelis Sesel e Komisyon Baze lo Lafwa dan Platform Sosyete Sivil, CEPS, ti osi ganny reprezante kot sa rankont ki tou bann parti ti byen akeyir. Aktyelman lo SBC, lo radyo konman lo televizyon, i annan plizyer konteni ki tous plizyer laspe relizyez, spirityel e lafwa ki ganny transmet. Sa i enkli depi bann levennman ki zournalis i raport lo la dan nouvel, bann refleksyon, diferan progranm parey Radyo Relizyon e Senm Laglwar, e osi transmisyon direk bann lanmes ek lezot servis. Me sete plito bann gran larelizyon tradisyonnel parey Katolik, Anglikan, Islam, lafwa Baha'i e Legliz Advantis ki'n partisipe. Avek son nouvo polisi e prosedir konsernan sa kalite konteni, SBC pe ofisyelman ouver son laport avek plis regroupman relizyez. En bon pe zot ti partisip dan sa konsiltasyon kot Sef Egzekitif SBC, Berard Dupret, son depite, Cindy Woods, e plizyer lezot manm board ti donn zot detay lo sa dokiman. We also guided by what is expected of us by the SBC Act. And this is to ensure that we have a wide range of subjects that are covered, that appeal to the needs and tastes, and serve the best interest of the public, while upholding the unity and integrity of the country and the values enshrined in the Constitution. Sa i en legzersis ki'n konmanse en pe letan lo nivo board, e la nou'n ariv dan preski faz final sa prosedir. Ki nou'n le fer ozordi, se pour nou fer en konsiltasyon, en engage en pe avek bann stakeholder prensipal dan sa ka, ki sa bann lafwa, sa bann larelizyon, sa bann legliz zot menm, pour nou prezant avek zot sa policy dan sa faz ki nou ete la. Nou'n ganny bon partisipasyon de lapar sa bann group ki nou'n envite, e pour sa nou remersye zot bokou akoz in ed nou pas en bon plis ki 1 erdtan anfet, kot nou'n kapab diskite, nou'n ganny en bon pe propozisyon sorti kot zot, sirtou an term bann terminolozi ki nou nou'n servi, ki kekfwa parler nou, nou pe aim pour vin en pe pli enklisiv, pour ki tou sa bann group larelizyon, lafwa, spirityel, i anmenn sa linite. E i annan bann terminolozi osi kot zot in donn nou konsey lo ki fason pour fer sa dokiman pli mye, mon kapab dir. We said instead of mass, change it to religious program or religious service. Yeah? Akoz not everybody calls it mass. Yeah, but just to note that if you're not a religious group, then where do you fall? It's a spiritual group. So maybe of all religions, that means you're striking off the spiritual groups if you write only religions now. Eski en ateis i kapab vini ofer en refleksyon? Apard bann legliz e regroupman endividyel ki ti ganny reprezante kot sa konsiltasyon, ti osi annan serten lorganizasyon, parey SIFCO, Konsey Enterrelizye ki regroup plizyer krwayans. Levek French Chang Him i enn son bann reprezantan. Tou bann group ki reprezant SIFCO, apard petet enn ouswa de, mon krwar tou manm in la, sa dan li menm i montre sa gran lentere ki SIFCO in montre ladan. Sak larelizyon i ti a kontan vwar ki vreman i ganny reprezante e ki alor zot bann zwanyan, bann dimoun ki swiv zot, alor zot osi zot a santi ki zot annan en plas enportan dan sosyete. I pa en kestyon kantite dimoun, me sa reprezantan. Mon krwar sa i ti arive, par egzanp, ler nou ti al State House, tou resaman, pour dir mersi pour fason ki kestyon lo COVID in amelyore. Nou met nou bann diferans de kote, fet ki nou, nou kapab zwenn isi e koz konman en sel lavwa, konnen lo kestyon lanmour, lo kestyon linite, larmoni, mon krwar sa i enportan en kantite. Paster Paul Freminot, li, ti pe reprezant Lalyans Evanzelik Sesel, ki enkorpor plizyer regroupman avek krwayans Pantkotis, parmi serten lorganizasyon non-gouvernmantal. Sa i en keksoz ki lontan nou pe espere e pe priye lo la. Akoz SBC ti'n ouver laport, se en pti laport, en pti pe mefyans la, dan konteks koumsa. Parfwa nou le pas bokou nou krwayans lo SBC. Be SBC i mank bann solisyon spirityel. En kantite keksoz spirityel ki go on dan Sesel, dan kote Bondye, dan kote demon osi. So, se mannyer enportan. Dimoun i bezwen solisyon. En dimoun i kapab al legliz, i pa sanze. Akoz i depan ki i fer. Si i ale, i asiz dan legliz, i ekoute, i pa fer nanryen, i pa sanze. I bezwen practice sa ki ou tande. Si i marse, si i pa marse. Enn fwa sa polisi finalize, SBC i ekspekte sirkil li ankor enn fwa avek tou bann partener konsernen avek sa kalite konteni. Nou konmans avek nouvel li menm, ki fason ki sa bann group i kapab ed nou, par donn nou bann kalandriye, les nou konn en pe zot bann levennman prensipal byen davans, ki nou kapab annan serten planifikasyon ki deroule. Nou'n tous en pe lo bann refleksyon ki nou annan lo radyo ek televizyon dan bomaten, ki mannyer sa osi i kapab enkli plis partisipasyon, pa zis avek bann group lafwa dan sa ka, me avek dimoun an zeneral ki annan bann moralite, bann valer pozitiv pour pase avek lodyans. Nou'n get osi bann servis, parey bann servis rikorde, ki li in konmans en pe plis dan bann letan COVID, letan ti annan bann restriksyon lo mouvman, dimoun pa ti pe asiste bann servis, e nou ti'n ofer SBC 3 avek bann group relizye, lafwa, pour zot donn nou bann servis pour pase. Sa osi, sa i reste ouver pour zot kapab kontinyen fer sa. Nou'n get en pe bann lanmes, bann servis relizye ki pase lo radyo osi. Nou'n get en pe radyo relizyon li menm, ki en konteni kot serten lafwa i deza pe kontribye, ki mannyer bann lezot ki pa ti pe fer li kapab fer sa. Nou a rapel ki resaman SBC ti osi lans son nouvo polisi konsernan bann konteni politik. Sesel in ganny en sistenm ki pou ede idantifye kote en dimoun ki dan detres lo lanmer i kapab ete e donn li sa led ki i bezwen. Sa sistenm i dan lanmen Lotorite Lavyasyon Sivil Sesel, SCAA, en lazans ki annan manda pou fer resers e sovtaz. SCAA i dir ki avek sa sistenm i pou kapab ofer led bokou pli vit avek bi sov otan lavi. Ou a rapel lensidan ki ti arive le 15 Out 2016, zour ki bato Faith ti savire avek sis dimoun abor. Bato ti pe sorti La Digue an rout pou al Praslin aswar ver 6h30. Skipper ti naze ziska kot en yot pou rod lasistans. E ler i ti retourn kot Roche Canal, landrwa kot bato ti savire, ti napa ni latras bato, ni lezot dimoun ki ti lo bato avek li pandan sa peryod vandswit. Lezot bato, avyon ek helikopter ti ganny deplwaye pou fer resers, ziska ki finalman de sirvivan ti ganny retrouve. Dominique Savy, ki responsab resers ek sovtaz kot Lotorite Lavyasyon Sivil Sesel, ti enn bann zofisye ki ti enplike dan sa resers. Ler helikopter ti spot sa de sirvivan, zot ti 22 mil dan nor avek kot lensidan ti arive, dan en lespas 11 erdtan. Zot ti ganny trouve 11 erdtan pli tar, 22 mil distans avek kot lensidan ti arive. Sa vedir montre ou kantite vit en lobze i drive dan delo. E si ou pe al rod en landrwa kot sa lensidan in arive, sa lobze, sa dimoun, i driv 22 mil avek sa pozisyon, ou pe al rod, ou pa trouv nanryen. I telman lwen ek ou. Msye Savy i dir en kantite kalkilasyon i bezwen ganny fer avan ki en seksyon lo lanmer i kapab ganny swazir pou fer resers. Sa bann kalkilasyon i enplik direksyon divan ek lafors kouran, par egzanp. E sa kalkilasyon i kapab pran 2 a 3 erdtan. Pli tarde, pli lavi i an danze. Me la zot in ganny en nouvo sistenm ki ekspekte koup sa letan kalkilasyon par plis ki 10 fwa. Sa semenn, kat zofisye SCAA, enkli Msye Savy ek en zofisye gard lakot, ti ganny formasyon lo ki mannyer pou servi sa sistenm e donn formasyon lezot pou servi li. Bann dimoun ki'n kalifye la, i kapab donn bann egzekiter search and rescue, bann egzekiter, mon le dir bann ki par egzanp ki pou sorti pou ale, parey Coast Guard, si zile or whatever. Bann egzekiter i kapab ganny sa plan within 5 minit. Par egzanp la, ler nou ti dan training, nou osi annan en side meeting avek Met Office. Pou nou gete ek Met Office, zot provide nou lenformasyon, me avan sa nou ti pe pran lenformasyon par telefonn. Nou pe esey gete si Met Office i kapab feed lenformasyon direk dan sa sistenm, e sa sistenm li ki nou servi kouran, kouran delo sale, divan, son speed ek son direksyon, nou met dan sistenm, apre nou met kwa ki nou pe rode, si en gro bato, si en pti bato, si en dimoun dan delo, akoz divan ek kouran i afekte zot diferaman. So ler nou'n fini met tou sa la dan sa sistenm, e deswit sa sistenm i run, i donn nou kote sa pozisyon pli probab ki sa lobze ki nou pe rode i ete. Apre sa formasyon en semenn, sa senk zofisye, enkli Serzan Willett Faure, kot gard lakot, ti ganny prezante avek en sertifika. Anefe, mon war li, wi, en bon sistenm ki nou kapab servi. Akoz parey mon dir, i annan plizyer opsyon ankor lo la ki pou benefisye nou, nou menm nou, sirtou dan sant loperasyon, pou kapab travay avek. Sa sistenm ki apel Search and Rescue Information System, oubyen SARIS, in devlope par British Maritime Technology ki baze Langleter. Ian Smith i enn bann devloper sa sistenm e se li ki'n donn sa formasyon. To make sure people are following those standards and best procedures. So, for instance, the Australians will follow this. So if you had a, say, a helicopter you were participating in, and they said, "Well, how are we searching for this person?" And you just said, "Well, look out the window." They'd go, "No, no, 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 no. What are the procedures to follow?" So that's the way that are understood international methods. So it's to keep that and to show, oh, Seychelles is a safe place to, you know, to go to, but it's keeping in line with the international, not my standards. We purely implement the technologies of the international standards. In kout SCAA 36,000 liv sterlin pour sa sistenm teknolozi avanse. I ekspekte ki plis lavi ava ganny sove lo lanmer e anmenn rekonfor pour bann fanmir. Mersi bokou pour tou. An sa ki konsern resers e sovtaz lo later, Dominic Savy i sizere ki tou dimoun i annan en pti masin ki apel beacon an Angle, ler zot al marse dan montanny pour fer li pli fasil pour vwar zot e aport led. I parey en pti lekipman, pli pti ki en telefonn, touris Seselwa, ou pe al marse dan bwa, ou anmenn sa avek ou. En lensidan i arive avek ou, ou met sa on, e satelit i anmas sa lenformasyon, i anvoy pour nou, e si ou'n anrezistre ou beacon, par egzanp, ou donn nou nimero ou madanm, ou donn nou nimero ou msye, nou call, nou gete, ou madanm i dir in al marse lo trail Copolia, nou konnen ou annan en problenm laba, e deswit nou anvoy rescue pour ou. E petet laba, petet laba ni kontak telefonn, ou tousel, i difisil pour alerte. Anefe, SCAA in fek termin en proze kot nou'n fer en database, nou seksyon IT in fer en database pour nou, pour nou konmans ankouraz dimoun pour aste sa bann beacon, anrezistre zot bann beacon avek nou, e sa beacon ou pa servi, ou pa neseserman ou servi li zis ler pour al dan montanny ou kwa. Si ou pe al lo lanmer osi, ou anmenn ek ou. En lensidan i arive ek ou lo lanmer, ou met li on, e nou annan tou lenformasyon, e ou ganny rescue, sa bout, sa beacon ki fer sa bout search, dan search and rescue i sorti. Akoz nou pa bezwen rod ou, nou konnen kot ou ete. Akoz ler satelit pou donn nou lenformasyon, i pou donn nou en pinpoint lenformasyon kote ou ete. Biro Attorney Zeneral ansanm avek Zidisyer in konmans diskit bann lamannman dan lalwa ki gouvern lafason ki bann pei i travay ansanm dan lalit kont bann krim ki debord zot lafrontyer. Sa in atraver en senpozyenm pour diskit lo mank ki annan dan sa lalwa e osi met li azour avek bann nouvo devlopman ki pe annan. Avek teknolozi ki kontinyelman devlope, bann krim osi i kontinyen vin pli sofistike. La sirtou, krim organize ki tant pour travers lafrontyer enternasyonal. Trafik drog, zarm e trafik imen, blansisaz larzan e frod atraver internet i bann pli popiler parmi bann group kriminel atraver lemonn. E la, bann lotorite sirveyans e lentelizans i bezwen reste azour avek tou sa devlopman. Enn bann fason ki lotorite ki fer lanket dan diferan pei i korpore se atraver lakor ant gouvernman ki permet lesanz dan bann prosekisyon oubyen lofans kriminel. Sa i apel en mutual legal assistance ouswa lasistans legal mityel. Atraver bann lannen, in annan bann mank oubyen nouvo devlopman ki fer ki lalwa Mutual Assistance in Criminal Matters Act, etabli an 1995, ki permet bann tel korperasyon i bezwen ganny met azour. E sa i rezondet par deryer diskisyon ki sistenm zidisyer Sesel in fer atraver en senpozyenm. I annan bokou bann devlopman ki'n arive. Par egzanp, konmela dan bann court proceedings, nou pe servi video link, me a sa letan nou ti napa video link. So sa i en provizyon ki nou pe mete dan sa nouvo Bill, ki hopefully i pou ganny prezante devan National Assembly by the end of sa lannen. E osi bann lezot provizyon i par egzanp interception of postal items. E sa bann lobze ki ganny, par egzanp, i annan dimoun i kapab fer drog vini par lapos. E alors, sa bann tel provizyon koumsa ki pli abreast avek modern practices ki bann kriminel osi pe servi, i pou permet nou pour nou kapab ranforsi en pe nou bann lager kont bann krim, sirtou bann krim serye. Enn bann lotorite lokal ki an se moman pe fer lanket dan diferan ka, ki parmi i annan ki travers lafrontyer, i Komisyon Antikoripsyon, ACCS. Lakomisyoner ACCS, Ms De Silva, i dir ki ACCS i swete ki li osi i ganny azoute konman en pwen fokal anba sa lalwa pour fasilit son louvraz. Wi, I mean, ACCS ti a kontan konman en lazans konpetan, li osi, parey nou dir, en central authority, e pour le moman se biro Prokirer Zeneral. E nou, nou ti a kontan osi ki nou ganny sa lotorite, sirtou ler nou pe fer bann demann. I pa pour sa bout kot bann pei demann lenformasyon. E i plito ler nou, nou pe demann lenformasyon pour sa bann pei. Prezan nou elimin sa bann lezot lenstitisyon ki nou bezwen pas par zot pour nou demann sa bann lenformasyon. Nou prepar tou nou lenformasyon, i pare, konman en central authority, nou fer sa bann demann nou menm. E sa i en keksoz ki nou bezwen regarde dan sa lalwa, nou ranforsi li. I pa vedir pour dir nou pa pou travay avek Biro Prokirer Zeneral, i en keksoz ki nou pou fer, nou pou kontinyen fer, me selman, ki mannyer mon pe regarde, nou bezwen regard en fason kot sa prose i vin en pe pli vit, akoz i met retar ler nou ariv ankour, zot demann ou sa bann levidans. De eksper legal sorti Grann Bretagne ti osi partaz zot lekspertiz dan sa domenn atraver lyen video. E zisteman, Prezidan Ramkalawan in ozordi anons reapwentman Komisyoner Komisyon Antikoripsyon, Me De Silva, pour en dezyenm manda 5 an, komansman le 16 sa mwan. Sa i an akor avek de seksyon dan lalwa antikoripsyon e osi apre ki Prezidan in resevwar rekomandasyon Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel. Bann kondisyon son servis i reste parey in preskri anba regilasyon 19 dan lalwa antikoripsyon. E Prezidan Ramkalawan in anvoy en mesaz a lokazyon Lazournen Commonwealth ki pou selebre demen, Lendi le 14 Mars, oubyen tou le dezyenm Lendi mwan Mars. Dan son mesaz, Prezidan Ramkalawan in dir ki sa tenm Delivering a Common Future, Connecting, Innovating and Transforming i en bon legzanp sa lespri konstri e kreasyon en meyer lavenir pour tou bann sitwayen Commonwealth. In azoute ki Sesel pe selebre sa partenarya ekstraordiner ki i annan avek sa groupman pei, en partenarya ki ti arive 46 an pase e ki kontinyen siport progre Sesel ver lademokrasi, bonn gouvernans, proteksyon drwa imen e konstriksyon en nasyon. Prezidan Ramkalawan in remersye Larenn Elizabeth II pour son gidans konman dirizan Commonwealth pandan sa dernyen 70 an e ki Sesel i zwenn ansanm avek larestan bann pei pour rann omaz Larenn pour bann deseni servis devoue anver Commonwealth. Pour termin son mesaz, Prezidan Ramkalawan in dir ki prosen rankont dirizan bann gouvernman Commonwealth ki pou fer Kigali, Rwanda, pou donn bann pei loportinite pour konekte e renouvle zot langazman anver bann valer sa groupman pei e pour zot annan en moman refleksyon e pour adopte bann solisyon inovativ pour ki bann defi ki Commonwealth pe fer fas avek e ki Commonwealth, Zwe Commonwealth ki pou fer Birmingham le 18 Zilyet ziska le 8 Out sa lannen pou servi konman en lenspirasyon pour larestan lemonn, pour montre konman dimoun sorti dan diferan pei i kapab vin ansanm pour fer konpetisyon e kree bann lyen lanmitye. Annan en pli bon lanvironnman lansennyman pour zanfan e donn bann pli bon formasyon dimoun ki vey zanfan i de pwen ki'n resorti pandan en rankont ki ti fer resaman kot Lenstiti Devlopman Petite Enfance. Se te Dokter Anna Baldacchino, ki en konsiltan dan ledikasyon petite enfance sorti Malte, ki ti dir sa, zisteman lye avek en nouvo lapros elve zanfan apele Emerging Curriculum Approach ki in travay lo la dan son pei. In dir ki sa i avek bi sanz lafason ki en zanfan i aprann. Jeremy i en pti garson 3 an. I dan en preschool e i pe fer son trwazyenm lannen nursery. Toulezour i vin lekol avek en pti loto dan son lanmen. Normalman dan en laklas, si en zanfan i vin avek en keksoz koumsa, i pou ganny dir met laba. Sa i akoz sak lekol i annan zot plan travay pour lazournen. Me pour Dokter Anna Baldacchino, sa i diferan. I dir ki dan plas sa ansenyan i dir ek Jeremy aret zwe avek sa pti loto, plito se i fer en aktivite ki kapab servi sa pti loto. I dir ki sa i akoz sak zanfan i annan son prop lentere. E dan plas en zanfan i swiv lazournen travay en ansenyan, en ansenyan i kapab devlop lentere sa zanfan par bann materyo ki bann zanfan i anmenn kot lekol. So every year you have different children in your group, and every year you have to plan different learning opportunities for these children. The main thing is that before implementing such an approach, training needs to be given to all early childhood educators. You cannot implement such an approach just, you know, by saying, "Okay, it's the new policy, you have to implement it." They have to do a big mind change from the traditional way of teaching to this new way of learning. Lo kote Lenstiti Devlopman pour bann Pti Zanfan, IECD, zot in byen akeyir sa bann nouvo nide. Me zot dir ki i pou demann bokou resers avan ki zot enplimant en tel rekomandasyon. Mon pa dir pour dir sa emergent curriculum ki i pe promouvwar, nou pa pe fer li isi dan nou konteks. Me selman mon panse kekfwa i pou demann en revi pour vwar ki bann lapros ki pe servi isi, e petet enkorpor li osi dan bann lapros akoz, anyway, bann literatir, bann resers in fer sorti ki napa en lapros ki pli bon ki en lot. So nou devret servi en melanz lapros ki pou match avek bezwen e laprantisaz bann zanfan, e ki mon swete ki nou kapab ganny en pe plis konversasyon avek Dokter Anna, ganny en pti pe plis sa bann, son literatir, son bann dokiman ki pou anvoy kot nou. Prezan nou ava kapab egzamin sa epi osi tou ganny en konversasyon avek Minister Ledikasyon e pour nou gete ki mannyer nou kapab enplimant li. E parey ou'n konstate, i annan bokou lavantaz. I ganny gide e led par bann zanfan zot menm, instead of lafason tradisyonnel ki nou abitye fer, ki teacher ki i teach, e zanfan i resevwar, me sa enn i the other way round. Ki mon mazinen i pou pran en pe letan pour nou petet enplimant li, me selman mon konstate ki ava en bon keksoz pour nou fer in the near future, ki ava ede avek bon devlopman bann zanfan. Alafen sa pti rankont, sa lenstiti ti prezant Dokter Baldacchino avek en pti souvenir. Bann operater ki lwe transpor lo Praslin i dir ki biznes pe mars byen, zot dir ki i annan bokou demann pour lwe transpor, me pour le moman zot pa pe kapab satisfer en bon pe sa bann demann. Lo Praslin i annan 29 operater ki lwe transpor. Apre ki pandemi COVID-19 in afekte bokou zot biznes, serten bann operater in vann laplipar zot transpor. Sa i fer ki prezan napa ase transpor pour lwe lo Praslin, e sa problenm i vin osi avek lakantite viziter ki pe antre dan pei an se moman. Biznes pour le moman i oke, nou fully booked actually, menm napa loto pour donn dimoun. Ou fatige dir non avek ou bann dimoun ki ou kontan, konmsi lwe loto avek, ou bann dimoun kle konmsi. Enn ler konmsi ou dir, si ou ti a voudre konmsi met ankor de trwa loto dan fleet. Me selman le problenm i loto i ser, i ser en kantite, pour nou, nou war li ser bokou. Menm i annan car hire ki'n downsized, prezan i kree en ta presyon partou. Se sa ki ou war kantmenm zot call nou, nou bann dimoun, nou bann kliyan i call nou, nou pa pe kapab. Annefe, mon pe dir i pe mars byen akoz definitivman i annan en mankman loto. Akoz ki'n arive, letan mon pe koz avek bann lezot operater, en bon pe zot pandan sa letan pandemi, kan COVID in komanse, kekfwa i annan nou kekfwa ki'n struggle pour pey loan, parey zot in war li pli fasil pour vann en pe loto, with the hope ki letan keksoz ava aranze, zot ava reaste loto pour remet dan zot fleet. Me problenm ki'n arive ki kekfwa apre ki zot ti pe vann zot loto, avek ler pour zot al reaste en nouvo transpor, pri in preski double. Sirtou parey pandan weekend, kot ou annan en bon pe kekfwa bann dimoun marye pe mont Praslin. Konmsi i fer lapenn parfwa kot kliyan i pe call ou, i anvi transpor, be ou ti a kontan donn zot. Me selman i annan en mankman, kan i pou sey demann ou, be propoz en dimoun, ou kapab donn zot tou lezot car hire pour menm parey. Laplipar bann endividi ki lwe transpor souvan pa oule koz devan kamera, me zot in dir ki zot bezwen call kat a senk operater avan ki zot ganny en transpor pour lwe, e menm parfwa zot pa ganny ditou. Konstriksyon nouvo batiman NIHSS pe byen progrese parey ti'n planifye. Se kontrakter ki pe antreprann sa proze, Vijay Construction Limited, ki'n dir sa. Sa swivan en lagreman ant Minister Lasante e Vijay Construction Limited boner Zanvye pour konstriksyon sa nouvo fasilite formasyon lasante. 3 mwan apre sa lagreman, dernyen mizazour ki kontrakter in donn gouvernman, se ki in ziska prezan retir bann debri, prepar sa landrwa e retir bann bout avek sa vye batiman ki zot pa pou servi. Travay preparatwar in komanse pour azout en lot letaz avek sa batiman ki pou fer lespas pour plis laklas e batiman pou ganny repartisyonnen pour adres bezwen sa lenstiti. Sa batiman pou ganny rekonstri dan menm model, me i pou ranplas sa vye striktir ki ti fer avek laso, me son fasad pou reste pou prezerv eleman istorik sa batiman. Sa batiman ki ti ganny konstri plis ki 70 an pase, ti lakour bann ners Princess Elizabeth dan bann lannen 1950. Dan bann lannen ki'n pase, sa batiman in ganny servi pour plizyer aktivite relye avek lasante e osi pour formasyon bann profesyonnel lasante. Dan en kominike sorti State House, Prezidan Ramkalawan in dir ki en keksoz ki pandemi COVID-19 in fer, se ki in rapel nou ki nou bann profesyonnel lasante pa kritik zis pour asir lasante nou popilasyon, me osi pour ki devlopman nou nasyon e pei i kapab kontinyen. Bonswar.